Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري وجمعنا به بكل أدوارنا وعلى آله وصحبه يا نور ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengadakan kita dari ketiadaan. Asalnya kita kedada lalu diadakan oleh Allah, mendapatkan titel hamba Allah, ciptaan Allah. Ketika seseorang hamba itu dinisbahkan kepada yang mulia, maka dia akan mulia. Makanya kedada yang paling tinggi maqam sampai baginda Muhammad itu Isra wal Mi'raj, itu gelar yang sangat tinggi di sisi Allah, yaitu Abdullah, hamba Allah. Setelah kita diadakan oleh Allah, alhamdulillah kita diadakan oleh Allah, nikmat tersebut mengalir, nikmat tersebut berketerusan sampai Allah mengenalkan kita bahwasanya yang kita sembah itu Allah, yang kita sembah itu hanya Allah, Tuhan kita Allah. Alhamdulillah, setelah kita diadakan oleh Allah, lalu Allah memberikan kita pengenalan bahwasanya wahai hambaku, aku yang harus disembah, aku Allah, yang mana berataan yang ikam dapat daripada kesenangan apapun itu dari aku jalla Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah nikmat kita dikenalkan bahwasanya Tuhan kita itu Allah, alhamdulillah, itu adalah nikmat yang sangat luar biasa, melebihi daripada nikmat-nikmat makanan, dan itu akan dirasakan oleh seorang hamba ketika ia bisa melihat an-nadhar ila wajhillah, di dalam syurganya Allah, mengalahkan daripada nikmat kawin, mengalahkan daripada nikmat makan, mengalahkan nikmat daripada rumah, daripada amas, mengalahkan nikmat daripada kenikmatan di seluruh syurga. Apa aja itu nikmat? Kenapa garang? Karena ia sudah kenal siapa yang dipandangnya, yaitu Allah. An-nadhar ila wajhillahil karim, karena melihat Allah itu nikmat yang paling besar untuk orang ahli syurga. Wahai orang ahli syurga yang ada di bumi, nikmat terbesar ketika kita bisa mengenal siapa Allah. Mudah-mudahan kita diberi pengenalan yang bujur terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu jalurnya apa pengenalan tersebut? Supaya seorang hamba ini bujur, harus diikrarkan. Oh, aku bujurna, aku yakin, aku sudah tahu bahwasanya Tuhan aku adalah Allah. Nya banyak aja orang tahu bahwasanya Tuhannya itu Allah, tapi kada mengikrarkan. Ikrarnya dengan apa? Itu yang ada di dalam jasmani, dalam ruhaniyah bian itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pengikrarannya nikmat yang sangat luar biasa, yaitu nikmat dua kalimat syahadat. Setelah kita diadakan Allah, imbah diadakan Allah, orang belajar masuk ke ilmu tauhid, ketika diadakan Allah, inya kada merasa inya ada, kada merasa inya bisi yang ada, lalu inya ada. Paham kah? Apa tuh jar? Sekilas info aja itu, sekilas info.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nikmat tadi setelah kita dikenalkan dengan yang maha ada, bahwasanya Allah yang maha ada, lalu kita diberikan nikmat oleh Allah mengikrarkan yang emang harus diikrarkan. Banyak juga orang yang percaya Tuhan Allah tapi kada percaya lawan utusan Allah Sayyidina Muhammad. Nikmat terbesar kita menjadi umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kada mungkin kita memahami ikrar kita asyhadu an la ilaha illallah, berarti dua nikmat besar yang sudah kita ambil, yang kita dapat. Nikmat yang pertama, iman kita kepada Allah dengan pengikraran asyhadu an la ilaha illallah. Itu harus bujur pengimanan kita kepada Allah. Man shoma ramadhana imanan. Iman itu harus kuat, iman kita harus dices saban hari. Pencesannya itu ya kena asyhadu an la ilaha illallah. Mau umpati kada mungkin kita kenal jalur asyhadu an la ilaha illallah kecuali melalui jalur wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kecuali jalur Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa pulang sembahyang itu hendak mengikrarkan asyhadu an la ilaha illallahnya. Nah, sembahyang digawi, amunnya sudah sembahyang digawi, akhlak-akhlak yang bagus itu akan datang, akhlak yang buruk itu pasti kada hendak hinggap. Kenapa? Berkat sembahyang 5 waktu. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Mbah tu pulang puasa, mbah tu pulang zakat, mbah tu pulang mengerjakan haji bagi mereka yang mampu. Ya Allah, mudahan kita kaum mengamalkan ikrar kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nikmat yang kedua setelah asyhadu an la ilaha illallah, kita beriman kepada Allah. Napa? Leti wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nikmat yang terbesar yang nomor 2 yaitu kita dijadikan sebagai umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita jadi umat yang berbakti kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat 2 kalimat syahadat itu melebihi. Siapa yang paham 2 kalimat syahadat, maka nikmat-nikmat yang lain itu akan terkalahkan dengan nikmat 2 kalimat syahadat. Makanya ada bebuhan para aulia Allah Ta'ala, aku kada hendak apa-apanya garang di dalam surga itu. Aku kenapa garang jadi aku berharap aku masuk surga karena ada Sayyidina Muhammad. Orang karam dengan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Orang itu paham makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku kada hendak nikmat yang lain, hendak juga bang, tapi itu mengalahkan daripada yang lain. Kenapa garang? Karena ada kekasihku Sayyidina Muhammad di dalam surga. Tapi ada lagi yang lebih hebat, lebih lagi hebat, lebih lagi di atas daripada segala-galanya ketika kita kau memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mudah-mudahan yang hadir insyaallah kita kena berataan masuk ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kada kabul bian seikung jen yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala doanya nangka ini berataan kita masuk surga berataan insyaallah jadi kabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada di sana nikmat, di dalam dunia ada nikmat nang kaya di dalam syurga juga bagi mereka yang sudah ma'rifah kepada Allah, bagi mereka yang sudah ma'rifah kepada Sayyidina Muhammad. Jalur ma'rifah kepada Allah adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpati Sayyidina Muhammad itulah aliran ahlus sunnah wal jamaah. Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ya Allah, mudahan dosa kita diampuni oleh Allah berataan insyaallah lah. Nah, itu ajaran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai kita jauh dengan ajaran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini di dalam ini nah pajar musannif umatku tu kena terpecah belah jar sidin menjadi
73 golongan. Seikung aja, satu golongan aja yang selamat. Golongan apa wahai baginda Muhammad? Golongan ahli sunnah wal jamaah. Jangan sampai keluar daripada jalur akidah ahli sunnah wal jamaah. Jangan sampai pemahaman kita tasilahu. Jangan sampai pemahaman kita itu terdoktrin oleh pemahaman-pemahaman yang kada bertanggung jawab, yang kada menyampaikan kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwa sebagaimana ahli kitab terpecah belah dan berselisih mengenai agama mereka, maka umat ini pun terpecah belah dan berselisih sebagaimana dikhabarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sabdanya, iftaraqatil yahudu ala 71 firqatan wa iftaraqatin nasara ala 72 firqatan wa sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha finnari illa firqatan wahidatan. Ya Allah, mudahan kita selamat termasuk golongan yang ahli sunnah wal jamaah beratan insyaallah lah. Artinya kaum Yahud akan terpecah belah menjadi 71 golongan. Pebuhan Yahud nih, buhan Yahudi itu terpecah menjadi 71 golongan, dan kaum Nasrani akan terpecah belah menjadi 72 golongan. Nah, Pajar, sedangkan umatku akan terpecah belah menjadi 73 golongan, semuanya di neraka. Ya Allah, seberataannya di neraka. Ya Allah, jauhkan kita dari api neraka berkat majelis Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya di neraka kecuali satu golongan. Ya Allah, masukkan kami berataan dalam satu golongan ini ya Allah. Umat ini telah terpecah sejak dahulu kala sesuai jumlah yang telah disebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang benar dan jujur dalam menyampaikan wahyullah subhanahu wa ta'ala, yaitu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah ditanya tentang golongan yang selamat, jadi bubuhan sahabat nih pian betakun-takutan juga kalau pinang masuk dalam golongan yang masuk neraka itu. Siapa yang akan masuk neraka, tercabur dalam api neraka, kadenya mana api neraka. Pian tulah tercabur, pian tulah amunnya hendak merasai jar guru ulun belajar Riyadhus Shalihin bahari di Al-Falah tu, amunnya hendak mendengar suara api neraka sunyi, ketika sunyi hening tu nih ada kalau yang bulatan bulatan telinga nih, apa ngarannya bulatan telinga nih yo? Apa sih no? Bulatan telinga nih apa ngarannya yo? Itu dipicik di sini, picik dalam-dalam. Mana kayak itu bunyinya aja, kadang kayak itu kada. Ini punya mikrofon, coba pian tes masing-masing. Itu kedengaran pian kayak gemuruh, kayak apa ya lah, kayak gemuruh api neraka. Nasidin kayak itu aja sidin. Guru Arsuni Musa dulu melajari kami, Allah yarham, sudah meninggal guru kami, Guru Arsuni Musa. Terus bujur, coba jawaban gimana? Semakin dalam semakin menyarap. Asal jangan tuli, hamnya tulinya kan ada mendengar. Nih yang mendengar itu jar perguruan kita, amun hendak mendengarkan najasidin, amunnya ikam tu maksiat jasidin, tutup hatalinga, dengarakan jasidin khusyuk kayak itu panggen ikam dibakar. Ya Allah, mudahan kita kada terbakar insyaallah lah. Orang yang di dalam jiwa raganya ada nur baginda Muhammad, cahaya api neraka kada wani lawan nur baginda Muhammad. Kayak apa caranya? Supaya cahaya kita tuh banyak, apa-apa yang digawi baginda Muhammad kita usahakan kita kau menggawi juga yang digawi baginda. Makanya jar guru kami, semakin banyak kita kau mengamalkan sunnah, semakin banyak nur yang ada di dalam cahaya kita. Amunnya nur itu sudah banyak, maka nur akan bertamu lawan nur. Ya orang tak mimpi Nabi Muhammad tak, kenapa gerang terlalu banyak nur di dalam jiwa raganya. Amunnya gelap ngalih nak bertamu lawan Nabi Muhammad. Hendaklah pas saya mau mimpi Nabi Muhammad lah. Hendak ada banyak cahaya dulu.
banyak cahaya mata tuh, mata cahaya mata hati itu melihat. Amunnya sudah cahaya itu banyak, lalu nyaman melihat baginda Muhammad sallallahu alaihi. Nah, amunnya di dalam jiwa raga kita ini banyak cahaya baginda Muhammad, menyatu lawan baginda Muhammad. Nah, apa-apa yang disuruh baginda Muhammad, jalannya perbanyaki baca salawat kepada baginda Muhammad. Fa inna salataka alayya nurun, karena bahwasanya salawat ikam lawan aku itu cahaya jar baginda Muhammad. Nah, paling kada sehari 1000. Jar guru kita pulanglah, orang yang baca salawat 1000 tuh nang kaya amunnya bahasa orang itu dicabut tuh sakit, kalau lah dicabut bulu tuh dicabut sakit. Coba pian mun kada percaya cabut bulu pian tuh, bulu napa aja dicabut sakit, tapi amun bulu itu tercabut kada sakit. Amun orang itu sehari baca 1000 salawat kepada baginda Muhammad, ruh itu keluar seorang, kada berasa meninggal, timbul meninggalnya aja. Ada juga orang yang mengartiakan ruhnya itu tetap ada di dalam jasadnya, tapi kada dimanfaatkan oleh Allah lagi, kada berguna lagi ruhnya yang di dalamnya. Makanya rancak awaknya itu lama. Kenapa gerang ruhnya masih ada, tapi kada berfungsi lagi ruhnya itu. Ya, awaknya lama. Ini jadi karas tuh kenapa gerang ruh sudah kada ada lagi. Amunnya lama itu masih hidup, orangnya menyaman itu masih hidup, tapi kada dipungsiakan. Kenapa gerang? Berkat selawat kepada baginda Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ilmu-ilmu nang kayak ini nih kita belajar di mana? Garang dari guru-guru kita nih hanya disalahkan lah. Bapak jangan bermaulidan. Orang bermaulidan baca salawat karena cinta lawan baginda Muhammad supaya orang kada katuju bermaulidan. Ada aja setan dengan itu di apa-apainya kah? Pemulaan tuh kadusah aja, kadusah kita bermaulidan di masjid. Misal nih ada itu khutuwat syaitan. Orang mulai zaman peguruan kita tuh ada mulai di Tarim itu mulai berapa ratus tahun itu di Masjid Muhdar itu di tapak terbang. Misal tuh ada misalnya nangka itu, ya. Insya Allah di sini kada ada bang, insya Allah lah kada ada dengar bang di sini insya Allah tuh. Jangan bedangdutan di dalam masjid nih, itu lain kisahnya. Amunnya bedangdutan itu, amunnya bermaulidan memuji Sayyidina Muhammad, jangan takutan. Sayyidina Muhammad yang akan membalas dengan apa gerak ruh nyaman keluar, atau jasad tuh kada karas kena inya masih ada ruhnya masih, tapi kada berfungsi, kada difungsi akan Allah Taala lagi sudah. Ya Allah, mudahan dapat syafaat baginda Muhammad fid dunya wal akhirah ini. Ketika sahabat itu takutan juga mendengar umajil sahabat nih masuk neraka berataan kita. Wahai Rasulullah, sebutin aja golongan nih, golongan apa nih? Itu kami hendak masuk ke situ. Allati takunu ala mithli ma ana alaihi wa ashabi. Artinya golongan yang mengikuti ajaran yang kubawa, ajaran Sayyidina Muhammad bersama para sahabatku. Nah itu aja yang ngarannya ahli sunnah wal jamaah, yang mau empati Sayyidina Muhammad, yang mau empati muridnya Sayyidina Muhammad, yang mau empati muridnya sahabat, yang mau empati muridnya tabi'in, yang mau empati muridnya tabi'in sampai ke wadah guru kita yang emang pahman wa ilman wa ma'rifatan wa tahqiqan, itu bersanad sambung kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang harat berpandil masalah baginda Muhammad, harat berpandil masalah hadis-hadis baginda Muhammad, tapi sanadnya terputus, pemahamannya tersalah, lihatija malah maulah camuh umat baginda Muhammad. Umat baginda Muhammad tak diadu hendak kayak apa ini kisahnya ini, hendak berkelahian jadinya. Kenapa gerang? Karena ilman wa fahman wa ma'rifatan wa tahqiqan jauh daripada sanad baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujung-ujungnya kena merasa harat. Sayyidina Muhammad melajarilah merasa harat lah. Sayyidina Muhammad melajarilah bisa ilmu lah. Nangka ini aja nah. Contoh Guru Arsyad sampai mana sifat 20
sifat ilmu. Nah, misal di mana tahu ulun mah anu je guru emang kanar kaja amunnya bujur alhamdulillah munnya kadati ya barang ae maunya sampai situ. Misal ini ilmu masalahnya ini pemahaman Al-Quran itu kada jauh dari kada lepas daripada yang ngarannya ilmu. Yang bahas ahli sunnah wal jamaah ini nah kaitannya pasti erat benar lawan yang ngarannya ilmu. Orang yang berpandir masalah hadis baginda Muhammad, orang yang berpandir masalah Al-Quran, tapi terputus sanadnya, sanad zahir, sanad ma'nawiyahnya terputus lawan baginda Muhammad, pasti membuahkan hasil merasa lebih hebat daripada orang lain. Dan pasti kena ujung-ujungnya apa? Ujung-ujungnya menyambati umat baginda Muhammad, menyalahkan orang yang bujur, bahkan ia mengkafirkan saudaranya se-Islam. Kenapa gerang? Sanadnya terputus daripada baginda Muhammad. Jangan ompati itu, jangan ompati. Jangan mau ompati, jangan menyambati. Ini tak salah juga pulang kena kita menyakada mau ompati, tapi kena menyambatinya juga pulang. Jangan mau bungol tabuk benan itu jangan kada paham lalu agama itu. Jangan kayak itu juga kita tak salah pulang kita menyambati. Tak salah merasa harat kita masalah ilmu aja nah. Ilmun. Sebenarnya ilmu ini solusi. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ketika itu komen bebuhan malaikat guru masalah ilmu nih. Komen bebuhan malaikat, ya Allah, kayak apa bian ini menjadikan manusia ini khalifah nah. Kena hancur. Kenapa sambungannya? Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wahai Allah, pian menjadikan manusia, ulun tahu manusia tuh cagaran kenanya pembunuhan. Cagaran nya kena mau rusak bumi, napa-napakah digawinya kena di bumi, maling, berkelahian, perampok, macam-macam. Kenapa pian jadikan manusia nih Allah ngarannya jin khalifah. Khalifah tuh kalimat daripada khalafa, nya menyalahi asalnya. Khalifah. Leti jala Allah Ta'ala tahu aku tahu ikam wahai malaikat bujur pang pengetahuan ikam bahwasanya kita ini mulai dahulu kita sudah disambati malaikat tadilah. Oh sekalinya kita amunnya kita bujur di jalur Sayyidina Muhammad kita lebih hebat daripada malaikat. Tuh mun kita di jalur Sayyidina Muhammad kita lebih hebat daripada malaikat. Kenapa? Wahai malaikat wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Wahai malaikat, bujur pang aku menciptakan manusia, tapi solusinya supaya inya kada supaya kada berentrok, supaya kada hancur di muka bumi sebuting. Dan ini kebanyakannya orang kada mengamalkan, makanya bumi hancur. Makanya banyak yang masih maksiat ganal nyatanya dulu. Mabuk-mabukan, ada maling, masih ada berkelahian, ada menyaman-nyaman. Kenapa gerang? Solusinya sebuting. Wa'allama Adamal asma ilmu. Amunnya hendak jar Allah Ta'ala aku sudah memberikan solusi gasan manusia. Amunnya hendak bumi ini kada hancur, bumi ini kada banyak perampokan, kada banyak nang segala-galanya kada bagusnya, solusinya sebuting ilmu. Nah penting bener ilmu nih pian di kampung ini namanya kada ada ilmu nang kayak apa. Haur bekalahian aja orang. Amunnya kada ada majelis ilmu di kampung nang kayak apa kita hendak mengingat Allah, kayak apa kita hendak mengenal Allah. Amun kada majelis ilmu nang kayak apa kita hendak sembahyang. Makanya hadiri majelis ilmu. Dilanggarnya ada aja guru asat ada aja, malah jadi tauhid ada aja, malah jadi fikih, malah jadi tasawuf ada aja. Sebulan sekali berkumpul pulang kita. Amunnya seminggu sekali nang kayak ini orangnya bagus lagi. Berarti ilmu nang kayak apa garang? Wa'allama Adamal asma. Allah melajari Nabi Adam ilmu, tapi diungkapkan oleh Allah ketika itu melajari bebuhan malaikat. Qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allam tana. Nah ini ajaran ini yang kita ambil dari guru-guru kita nah, sifat ilmu nah. Qalu subhanaka la ilma lana, kita kada bisi ilmu
itu yang bersambung sanadnya kepada baginda Muhammad, kada merasa sedikit pun, setitik pun, secuil pun daripada ilmu. Qalu la ilma lana. Seandainya pian tahu ini apa ngarannya? Ini apa ngarannya nih? Kalau tahu kah? Ini apa nih? Ini ngarannya larutan. Yalah, siapa? Amun kita merasa kita bisa ilmu bahwasanya ini larutan, hati kita memantapkan tahu bahwasanya ini larutan, tak salah kita ditahwakan. Kalimatnya apa? Illa ma'allam tanah. Unda diberitahu Allah jadi tahu larutan kada ilmu aku, ada yang aku tahu larutan nih. Nih pengatanya nih. Sadotan kalau lah tahu berataan nih. Ai itu ilmu, menyangka dia ilmu nang kayak apa pian? Kada ulun kada menyinggung kada bah. Dibukakan ulun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wah paksa minum amnya dibukakan nih. Masya Allah. Mudahan selamat dunia akhirat, berkah dunia akhirat insyaallah. Nah apa tadi? Ini sodotan. Tahu bahwasanya ini sodotan. Amun kita merasa kita bisa ilmu bahwasanya kada belajar ilmu lagi ngarannya. Kenapa? Karena merasa tahu, merasa bisa ilmu, maka la ilma lana tadi. Makinnya ketika belajar, mengajari orang ilmu, merasa ampun ilmu, merasa bisa ilmu, melajari bahasa Inggrisnya kah, melajari pak umumnya kah, pak agamanya kah, amun yang merasa inya bisa ilmu, kada jalur la ilma lana illa ma 'allamtana, dikatakan pulang innaka antal alim. Nah ini nah ilmu ahlus sunnah wal jamaah ini kada membawa ilmu Nabi Muhammad juga, tapi wah pelalau hadisnya ini sekalinya apa hatinya merasa bisa ilmu, akhirnya apa yuk, akhirnya tersembati orang, akhirnya kada ada tazkiyah di sana, kada ada pembersihan hati, kada ada di sana. Ima gesan dirinya, apalagi gesan orang lain, betapa camuh malah orang berkelahi gara-garanya. Ini nah yang bahaya nih nah. Makanya kada gampangan bang orang duduk di kursi Sayyidina Muhammad harus emang mah berat pian bebannya, kada nyangapang, kada gampangan, kada sembarangan. Amun kada izin guru kada wani duduk di sini. Kada wani. Bapak duduk di sini merasa tahu toh ini kopi. Ulun mencari tadi kopi sekalinya alhamdulillah ada nah mbak. Nah terdua tahu bahwasanya ini kopi nah, kopi ini warnanya hirang, tahu pulang la ilma lana. Pian tuh kena bulik kada tersalah memorok sandal, siapa memberitahu? Siapa memberitahu? Kalau pang tepuruk sandal bebinian asa nyaman ya, soalnya hanyar bisa benar. Kada mau pastinya teruruk sandalnya seorang. Kenapa? Pengetahuan la ilma lana, aku kada tahu illa ma 'allamtana, Allah yang melajari aku. Tahu Pak Senewai ini lah banyu diarahkan ke muntung, tahu kalau lah kada ke hidung, ada bebungulan ke hidung, pakai ke telinga ke muntung nah bismillah, dibukakan nah bismillah. Tahu bahwasanya kemuntung biar mati lampu nalah adab, kada ada napa-napanya, kada ada listrik, kada napa adab, lalu pian ambil banyak kada mungkin ke hidung, kada mungkin, pasti kemuntung. Adalah orang minum kadep, lampunya kadep, lalu pasti tak kemuntung juga, kada mungkin ke hidung. Ke hidung tuh dasar bungul ngarannya, pura-pura napakah, pura-pura gila pulang kan eta. Pasti kamu siapa yang memberi la ilma lana, kada ada bisa ilmu. Itu amun kita istiqomahkan di dalam hati kita, nah kada usah belajar ngali-ngali. Sifat orang bahari sifat 20 aja, sifat 20 dikaji, sifat 20 itu nah diamalkan. Maka wahdaniyat jar, wahdaniyat Imbah Mahdin apa? Wahdaniyat fil qudrah, wahdaniyah qudrah, satu dalam kekuasaannya, iradat ilmu, satu yang mengetahui itu hanya Allah.
Ini aku tahu mengetahui HP ku, betul tahu nomor kawan, itu aja nah amalkan sebuting nah bau bulik nah, bahwasanya seluruh pengetahuan aku, apapun yang aku ketahui daripada lingkungan aku dan bahkan diriku, aku tahu ini adalah tanganku, tahu bahwasanya ini adalah awakku, tahu bahwasanya ini bajuku, la ilma lana. Nah paling kada ada dulu ainguhannya nih tak. Jadi kena kada merasa tahu lagi sudah. Amunnya sudah kada merasa tahu, ya kena hilang rasa tahu. Amunnya sudah hilang rasa tahu, rasa apa yang ada? Rasa sambal tahu. Amunnya masih ada rasa tahu, kada mau kena rasa yang lain tuh kada mau dapat. Ya rasa tahu masih ada. Hilang akan rasa tahu. Kenapa? Karena kita kada lepas daripada ilmu pengetahuan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka patut bagi mukmin mu'taqid, orang yang belajar sifat 20 bubuhan Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu bubuhan Asy'ariyah, bubuhan Asy'ariyah, bubuhan Abu Hasan al-Asy'ari atau Abu Mansur al-Maturidi. Dua akidah ini belajar bahwasanya ilmu yang bersanad kepada Habib Utsman sampai ke wadah kita, wadah guru-guru kita, memahami bahwasanya nangka ini maka patut bagi orang mukmin yang beriman mengikrarkan asyhadu an la ilaha illallah, lalu mengompati ajaran wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, inya kada merasa bisi iman, inya kada merasa bisi ilmu dengan perkataan qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Pembuktiannya inya merasa bahwasanya inya tinggal di rumah orang. Pahamkah? Ini kaji Tuhan nih pasien we. Orang kekanakan gak ada paham nih. Takutnya jaga kekanakan paham gak? Namun orang sudah kenal yang tadi, maka pengamalannya inya kada bakalan lagi merasa. Dan inya merasa jajan, inya merasa bahwasanya inya tinggal di rumah orang. Itu pengamalan sifat ilmu Guru Arsyad. Kayak apa jar merasa tinggal di rumah orang? Ini pian sangu gasan bulan puasa nah. Sangu gasan bulan puasa selajur. Kalau ndak takut. Pian kena beli ke rumah, kalau lah beli ke rumah, itu rumah pian gak? Rumah pian lah. Rumah ulun juga aja, ulun yang mau ulah, ulun yang mau usaha, ulun yang menukar macam-macam. Iyalah, datang mana rezekinya? Datang mana pulang itu nah, harta benda itu dari siapa yang memberi? Dari Allah. Amunnya sudah tahu dari Allah, ini sebelum memahami sifat ilmu secara dalam lagi, sedikit aja dalamnya kada dalam benar juga, dalam benar karena kada kau hinak lagi kedalaman, santai aja dalamnya kada dalam benar kada. Inya merasa tinggal di rumah orang. Bahkan jasmani kita lain ampun kita, bahkan roh kita lain ampun kita, maginnya rumah tuh ampun siapa rumah. Amun rumah kita masih merasa ampun kita, berarti belum bujur lagi sifat 20-nya. Kayak apa nih? Misal ulun misalnya bermalam di rumah Haji Abu, disediakan sidin kamar. Kira-kira tahu ulun wanilah bah hancur di rumah situlah. Lemarinya ulun hancuri, kena ulun pokoknya ulun lubangi dindingnya, kena ulun ambil di dalam lemarinya. Wanilah kada wani kalau lah. Kenapa? Kena tinggal di rumah orang. Kita nih berataan menyewa.
injaman Allah berataan. Rumah tu jen lain pun kita, bumi ini lain pun kita. Berarti kita tinggal di rumah baik-baik ya. Apa ilmunya nih? Sifat ilmunya apa? CCTV-nya harat benar. Alim, maha mengetahui. Allah kada ada yang lepas daripada pengetahuan sidin, ilmu sidin. Namun kayak itu kita wanilah masihlah hendak bah hancur di rumah orang. Bagus-bagus saya. Maginya yang hendak menghancurkan orang berarti ilmunya tuh kada bujur. Maginya yang mulah orang kacau, mulah hancur rumah tangga orang. Gara-gara seorang. Mulah hancur rumah tangga orang gara-gara seorang. Kayak apa ini kisahnya ini? Kenapa garang? Karena inya kada bersambung atau kada memahami ilman wa fahman wa ma'rifatan wa tahqiqan yang emang bersambung sanadnya kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bulik ke rumah makai kendaraan meinjam. Jadi kita ini amalan supaya kada pehirian. Pian melihat rumah orang nang ganal kayak apa aja, pian melihat orang sukses nang kayak apa aja, pian melihat orang pangkatnya nang kayak apa aja, pian melihat orang bisi mobil nang kayak apa aja bagusnya, kada beefek injaman jua. Injaman jua apa dihiri? Injaman jua. Amun orang bisi ilmu, wah injaman jua. Injaman berataan. Nah ilmu ahli sunnah wal jamaah melajari nangka itu bagi patut bagi mukmin mu'takid paling kada baik-baikai amunnya tinggal di rumah orang. Paham ya kalau bahasanya kalau lah nyaman nih memahami ini nah kadang-kadang kali kada tinggal di rumah orang. Ampun kita berataan itu napa menyewa. Amun semakin banyak kita menyewa semakin banyak tanggung jawab. Mulikakannya kita kayak pemulikakannya menyewa rumah 3, 5, 4, 7 3, 5, 4, 7 kemana-mana bukannya lah ancamoh sudah nah 10 rumah menyewa 10 rumah tanggung jawabnya kita membayarinya nang kayak apa sugih kayaknya di depan Allah kayak apa kayaknya tanggung jawabnya. Ampun Allah berataan pertanggungjawaban jalan Allah Ta'ala ampun enggak. Nah la ilaha illallah Muhammadur, maka patut bagi mukmin juga ketika inya sudah mengetahui ketika inya sudah diberitahu oleh Allah nangka itu cukup inya mempunyai bersyukur benar inya mempunyai dua kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Surga dunia ini dapat amunnya paham ngalihnya ini kita kada paham amunnya kada paham iya timbul kena hati itu kada nyaman aja itu kenapa garang karena kada paham pian tolak amunnya belajar bahasa Inggris pelalau gurunya menjelaskan bahasa Inggris kayak ini rumah ajarnya bertambah bungul udah rasanya aja inya kada paham inya kada mengerti pusang ketiap pusang ada paham juga lulus kada juga 10 tahun kada lulus kan pusang kalau lahnya kayak itu juga tuh kita diuji nih nah ujian kita nih lulus kah kada amunnya kita kada paham kada lulus ujian kita kan kayak itu aja tuh yang pertama ini contoh aja panglah allati takunu ala mislama ana alai amunnya sudah kada merasa itulah ampun kita berataan contoh kita tahu bahwasanya kita diintai CCTV-nya harat benar pengetahuan Allah pengetahuan Allah nih pian kada ada CCTV yang paling harat sudah amun sudah tahu nangka itu wanilah kita merasa bisi ilmu wanilah lain ampun kita wanilah kita merasa harta ampun kita kada wani ampun Allah ampunnya pian di ulun tuh lah bahadapan abah haji abah haji abu jerulun tuh rumah tuh pun ulun kira-kira wani lah ulun lah bapandir nang itu wani kada wani nyata-nyata rumah sidin minjam ulun mobil sidin jalan ulun sini ulun akui mobil unda di hadapan sidin mengakui kira-kira wani kada kita nih kada lepas amun ulun bisa berjauh pada sidin ulun akui berjauh ulun kasam-asam situ tahu kan sidin sudah kada tahu lagi
ulun aku ini motor ulun jual padahal minjam mau apa aja bu ini kada di mana aja kita berada kita kada lepas daripada ilmu Allah pengetahuan Allah. Jangan ngaku-ngaku aja, jangan mengaku-ngaku unda harat, mengaku unda ilmu mengaku unda pintar, mengaku unda bisi segala-galanya, mengaku jangan mengaku. Makanya ulun ingat masih sekalipun itu hanya mendengar rekaman dari abah guru sidin berdoa benar, ya Allah jangan sampai ya Allah sekalipun hendak meninggal dunia jangan hinggapakan sifat marasa. Ya Allah jangan sampai hinggap sifat marasa itu doa sidin. Ya Allah bahkan sidin berdoa, ya Allah berkat guru-guru ya Allah, ya Allah berkat orang-orang soleh jangan sampai hinggap ya Allah sifat marasa. Nah ini tetap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kenapa gerang kita amunnya belajar hadis, belajar fikih secara zahir itu perlu juga kita bersanad secara maknawiyah yang emang kita ambil sanadnya daripada guru-guru kita supaya hati kita ini kada tersalah. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah kada memandang jasmani kita sembahyang, tapi kita sembahyang yang sembahyang itu siapa? Yang sembahyang itu jasmani ke hati ke yang sembahyang. Tapi jangan kada sembahyang kalau sembahyang hati jajar itu salah pulang nih itu ajaran yang kada bujur pulang. Tetap aja dohiriyahnya fikihnya belajar sembahyang Allahu Akbar tapi belajar juga hati kita sembahyang. Nah hati sembahyang itu nang apa? Allahu Akbar merasa mengucapkan Allahu Akbar itu pemulaannya sami Allah liman apa Allahu Akbar ruku hati merasa hadir ketika itu kita ruku. Nah itu hati sembahyang ngarannya khusyuk ngarannya hati itu pemulaan. Amun orang sudah sampai di maqam bebuhan para aulia Allah nya kara melawan Allah tuh lain lagi kisahnya. La haula wala quwwata illa billah. Ilmu itu tak. Jadi kada ada lagi lu sudah merasa napa amalannya la ilma lana illa ma 'allam tahna kecuali yang pengen beritahu ya Allah. Ini tahu hambal, tahu ay hambal. Siapa memberitahu? Oh kada pengetahuan aku diberitahu bahwasanya ini hambal. Buktinya pian tuh umur 3 tahun. Kira-kira itulah umur 3 tahun toh. Kira-kira 3 tahun. 3 tahun itu bakal sudah deh. Umur berapa yuk? 1 tahun. Pian takun ini napa? Nyata kada tahu. Artinya napa? Ketika inya kada tahu umur berapa inya diberitahu toh? Umur 5 tahun lah. Nah mulai situ inya sudah diberitahu oleh Allah. Ngarannya diberitahu la ilma lana illa ma'allam. Jangankan kayak itu. Ini jin, kakak-kakak tuh pengen melajari ini mata. Pengen melajari kalau lah imbah inya tahu sudah itu mata. Allah yang melajarinya itu adalah mata. Mulai situ pengetahuannya. Tapi dilajar, jangannya kada dilajari bang, kada bisa itu bang manusia. Amunnya kada dilajari kada bisa. Amunnya kada diberitahu kada tahu. Ngarannya apa? Diberitahu. La ilma lana illa ma 'allamtana. Kayak itu pasinoy. Kena pian berjalan nih ke rumah pian. Kada mungkin pian masuk ke rumah orang pasinoy. Biar kayak apa kadepnya tetapi pian sampai masuk ke rumah pian kada mau ke rumah orang. Kendaraan pian kendaraan siapa yang memberitahu jalan? Siapa yang memberitahu bahwasanya itu rumah? Oh, ulun tahu seorang jar. Etikatnya teh salah nih itu kenapa gara? Karena inya kada ma'amalakan la ilma lana illa ma 'allamtana. Ya Allah mudah-mudahan kita diberikan amal insyaallah kau mengamalkan. Ya Allah jangan sampai hinggap sifat rasa di dalam hati kami ya Allah. Ya Allah dengan berkat baginda Muhammad, ya Allah dengan berkat ahlu bait Nabi Muhammad, berkat dzurriyyat baginda Muhammad, berkat kekasih-kekasih Sayyidina Muhammad, berkat para aulia-aulia Allah. Ya Allah berikan kami ya Allah ilmu yang kau mengamalkan bahwasanya ilmu hingga jangan sampai merasa sifat rasa itu hinggap di dalam hati kami ya Allah. Nyamunnya orang sudah tenggelam di sini pian ya hendak bakal luat aja tak. Pada hendaknya diketahui orang jadinya kada hendak saking tenggelam di makna ilmu. Kada hendak diketahui orang. Kenapa gerang? Makanya sifat ilmu jalur guru kita itu yang pertama tadi kalau lah, yang kedua amaliyahnya cangkal beribadah
Amunnya sudah tahu bahwasanya CCTV-nya harat, kita tinggal di rumah orang. Yang nomor 2, cangkal-cangkal beribadah dan merasa cukup dengan pengetahuan Allah. Itu amalnya yang nomor 2. Apa tadi? Ini sudah tahu kita tinggal di rumah orang nih, kita ini berataan tinggal, kita ini menyewa ampun Allah, berataan ampun Allah berataan. Ya, tapi udah bisa disambat lah, diuntung kena di pasar-pasar ini pun Allah Ta'ala juga nih nyari iwak nih, mbah tampar robohan iwakan mana. Aduh, Ustaz, dalam hati aja nih, itu mainnya hati. Ini jadi disampaikan nih supaya tahu, supaya kita tahu masing-masing gitu. Nah, karena kita diberitahu juga. Nah, itu tadi intinya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya amunnya orang yang sudah tahu bahwasanya ia tinggal di rumah orang, amalan yang pertama, cangkal beribadah. Kenapa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jar ampun rumah, aku menyinggahkan ikam di rumah aku tuh supaya beribadah, bercangkal-cangkal ibadah. Yang nomor 2 yang nomor 2, merasa cukup dengan pengetahuan yang ampun rumah. Kada usah tetangga, kada usah tahu. Kalau pengen bahasa sapu di rumah ulun, bahasa sapu di rumah Haji Abu, tinggal di rumah Sidin misalnya, Abah Haji nih tinggal di rumah Sidin bahasa sapu supaya disambat oleh tetangga Sidin. Bungulan baik ulun minta sambat Sidin aja supaya rajin dapat juga upah kena ulun dapat upah Sidin kena. Paham maksud ulun lah. Kita nih merasa bahwasanya berataan ini adalah ampun Allah. Kita ini tinggal di nikmatnya Allah. Ampun Allah, berataan rumah itu jin ampun Allah. Yang pertama, cangkal-cangkal ibadah. Kenapa gerang? Karena itu yang dihendaki ampun rumah. Yang nomor 2, cukup nah, kamu sudah beribadah, cangkal beribadah, menuntut ilmu rajin. Kenapa bilang? Hadir majelis ilmu rajin, mengaji rajin, baca salawat rajin, bersedekah rajin. Kenapa bilang? Umrah rajin, sebentahun umrah. Dan umrah berataan. Sambat umrah nih. Mbah tuh pulang rajin, pulang berkhidmah rajin. Amalan yang nomor 2, merasa cukup dengan pengetahuan yang ampun rumah. Kada hendak orang lain tahu. Itu amaliyahnya ilmu guru. Itu amaliyahnya guru ilmu. Amunnya sudah tahu CCTV Allah harat, apa mau minta sambat lawan pengetahuan orang, apalagi disambat. Hanya bahan pian setan tuh harat pian. Ingatannya tuh harat benar. Yang setahun yang lalu pian kita nih sudah menyembunyikan benar nih. Padahal menyumbang sebuting lampu nih jana. Pokoknya ada yang tahunya sudah memasang seorang, tinggi malam memasang seorang. Setahun, 2 tahun. Sekalinya timbul ada aja menggawil kawan. Kawan, tahukah? Tuh siapa tuh jadi yang itu kada cukup mana dengan pengetahuan yang ampun rumah kada mau. Maka setan tuh harat benar pian kena dinyatakannya kena ya hilang tuh kena. Bahkan dari Imam Ahmad, setan itu bisa mengatakan ketika sakaratul maut. Imam Ahmad bin Hanbal tuh kayak apa? 20 ribu orang ketika melihat jenazah beliau itu bebuhan Yahud dan Nasara masuk ke dalam agamanya Allah, 20 ribu. Ketika Sidin hendak sakaratul maut, ditalkinakan la ilaha illallah. Kenapa jadi Imam Ahmad? Kada. Nah, kenapa dijar muridnya suul khatimah kah guru nih? Jadi kada nih ditalkinakan sekalinya fa'afaq, maka terbangun Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal. Wahai guru, takutan yang murid nih bertakun, guru, pian tadi kami talkinakan kenapa jadi mengucapkan kalimat la. Aku sendiri nggak ada mandiri bukan ikam. Ketika itu jasidin aku datang syaitan. Wahai Ahmad bin Hanbal, kami telah apa nih ngarannya bahasanya nih? Qad fatani anta ya Ahmad bin Hanbal. Ikam nih sudah bebas daripada kami. Ikam sukses sudah daripada kami, jara-jara syaitan. Sukses ikam sudah. Aku takutan kalau bina ujub jadi Imam Ahmad bin Hanbal.
Aku takutan kalau pina seluruh amalku itu, oh ini bangsa kalinya natijahnya setan mengkalah lawan aku. Kad hendak aku jadi Imam Ahmad bin Hanbal, makanya aku menyambat la kada wahai setan, la kada wahai setan. Yang ikam ucapakan la ilaha illallah sudah menyatu di dalam darah dagingku jadi Imam Ahmad bin Hanbal. Adapun yang bebuah nikam ucapakan la ilaha illallah tadi sudah mendarah daging di awak aku jadi Imam Ahmad bin Hanbal. Hendak meninggal dunia tuh diingatakannya jualan lawan setan han bu. Harat benar setan nih bian. Namun kada dapat ilmu cahaya ilmu nang kayak apa kita? Namun kada berkat guru-guru kita kayak apa kita? Nah, ketika sakaratul maut na, kalau pina kita merasa ujub pina di akhir hayat kayak apa? Merasa ujub, oh jar setan ikam sudah hebat, ikam selamat daripada tipu dayaku sudah, aja ikam mati aja sudah. Bah merasa hebat, merasa bangga, sudah dengan nah berat. Nya merasa tadi, lahdatul intiqal tadi. Ya Allah mudah-mudahan husnul khatimah berataan insyaallah lah. Makanya jangan jauh daripada majlis ilmu yang emang bersambung sanadnya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, jaga ketika kami sakaratul maut ya Allah mudahan yang hadir berataan keluarga kita berataan dan anak-anak bini kita berataan dan seluruh keluarga kami ya Allah dan seluruh umat baginda Muhammad yang emang beriman kepada baginda Muhammad ya Allah mudah-mudahan mati berataan dalam keadaan husnul khatimah. La ilaha illallah. Parak jam 10, jam setengah ngantuk. Allah. Terakhir kita dahululah kena insyaallah himba bulan puasa pulang kita. Kecuali kena di sini ada mengadakan haul guru juhudi. Namunnya ada mengadakan haul guru juhudi, aku nih lo datang ke sini tarawih sini. Namunnya ada, minyak ada usah. Haul guru juhudi selajur hauliyah Sayyidah Khadijah 11 Ramadan kalau meninggal sih Den. Nah, asal jangan tak imbai aja lah, asal jangan di kampung tuh siap-siap dah bubuhannya data. Di kampung siap dah buat. Artinya golongan yang mengikuti ajaran yang kubawa bersama para sahabatku. Kenapa kita berlawas sedikit kalau lah lawas lagi kita hanya bertamu 2 bulan lebih kita tuh hanya bertamu pulang. Insyaallah kita bertamu pulang. Apabila terjadi perselisihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh berpegang pada golongan tersebut. Golongan apa gerang? Golongan ahli sunnah wal jamaah ya golongan pun guru-guru. Ini banyak mana sudah kalau lah. Banyak ajaran-ajaran yang ada sembahyang, ajaran apa pulang mengaku Habib, ajaran yang masuk surga bigeri hisap kada apa-apa lagi sudah bayar 5 juta. Oh murahnya Bang surga 5 juta. Harga mobil seorangnya kada 5 juta, surganya Allah 5 juta dapat di mana? Secara aklan, secara logika aja kada masuk. 5 juta surga di mana? 5 juta. Nah itu surga inya dapat inya. Gurunya yang sugih. Namunnya ada ajaran-ajaran kayak itu kita tetap ajaran bubuhan guru-guru kita ahlus sunnah wal jamaah, yaitu kebanyakan kaum muslimin. Hanya kebanyakan kaum muslimin aja. Contoh di wadah kita misalnya Datuk Kelampaian, Abah Guru Sekompo, mulai zaman bahari sampai detik ini nih kebanyakan kaum muslimin emang di jalur itu sudah umpati. Insya Allah kada mungkin yang jutaan hadir misalnya tuh kafir berataan. Wah, bekafiran berataan kita yang jutaan itulah. Kayak apa kisahnya? Kasih itu kena bukanya mengkafirkan orang. Kayak kudu ngumpati. Kita ngumpati yang jalur apa? Nih kebanyakan muslimin kaum muslimin adalah ahli sunnah wal jamaah sejak dahulu hingga sekarang merupakan jamaah terbanyak dan adalah benar bahwa mereka itulah golongan yang selamat dengan karunia Allah subhanahu wa ta'ala dan karena mereka inilah latilah kada merasa pulang bebuhan yang golongan ahli sunnah wal jamaah. Kenapa jadi tenang? Dan adalah benar bahwa mereka itulah golongan yang selamat dengan karunia Allah
Allahan kada mau dengan karunia mereka, kada mau dengan karunia Allahan dikembalikan terus ke situ Allah. Dan karena mereka menjalankan kitab dan sunnah dan mengikuti apa yang dijalankan oleh para sahabat dan tabi'in serta salafus saleh, semoga Allah meridhai mereka semuanya. Amin. Dan mudahan Allah meridhai kita juga berataan. Sebuting lagi nah, sangu gasan bulan Ramadan. Biasanya bulan Ramadan tuh paling banyak membaca surah apa ya? Hah? Paling banyak bulan Ramadan tuh baca apa? Di sini berapa rakaat sembahyang tarawih? 20. 20. Biasanya paling banyak baca surah apa ya? Qul huwallahu ahad. Oh ternyata qul huwallahu ahad nih harat bener. Han sangu rama entut. Jadi kena jangan bah kulhu pulang jar, kuliah kulhu pulang jar, jangan kayak itu. Seandainya ada imamnya itu mulai lahir jar, mulai inya jadi imam sampai 50 tahunnya jadi imam, kuliah kulhu itu aja, jangan dihina. Harat benar sekalinya maknanya. Nah, mudah-mudahan ada membawa sangu gasan Ramadan kena. Jadi bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad Allahus samad. Ada ainguhannya, ainguhan makna qul huwallah nih. Napa yuk? Sedikit lagi nah. Sangu. Sangu ini lah pulang lah, jangan dibuang. Diberi sangu tapi dibuang pulangnya ya. Kisahnya nenek. Ya paling kada ada ainguhannya tadi. Ainguh nih harat benar pian. Harat benar ainguh nih. Paling ada dah. Qul huwallahu ahad. Katakan wahai Muhammad bahwasanya Allah itu yang satu. Ulun beelang ke guru pantai. Tahukah guru pantai? Guru mufrad apa? Mufron. Pantai, tahulah. Itu dijarahi orang, wah ini masya Allah. Ya, minas solihin. Pantai Hambawang. Pantai apa yuk? Pantai Batu Licin. Lain Hambawang lain. Batu Licin. Di Batu Licin. Batakan lain, Batakan Pelihari. Batu Licin. Parak apa? Lasong. Ulun beelang ke sana, parak Cantong. Beelang kau ada sidin. Kemudian kau elangi. Orangnya waroknya luar biasa. Warok. Apik bener orangnya. Masya Allah. Namun biar ada melihat foto guru muas yang hanyar berdua lawan orang bebolang. Yang hanyar nih nah. Iya tuh orangnya, tuh aja orangnya. Guru pantai aja orang. Banyak pebon habaib pun kesituan. Belang ke sana. Sekalinya disuguhakan sidin wadai satu. Siapa tahu wadai satu? Orang Jawa ada tahu nih wadai satu. Wadai satu tuh apa? Orang Jawa apa yang buat wadai satu tuh? Mana Paseno apa? Sama. Satu jual lah. Satu. Aja bakalah aja pian di Banjar. Wadai satu tuh isinya berapa? 2. Ayo no, itu aja pian. Mana ada sebuting itu berarti itu pengurangan tuh. Isinya 2, ngarannya 1. Pas hendak bulik, guru ulun ada bisi majlis, alhamdulillah ulun ngene kisah kenainan sidin. Oh masya Allah bagus sih sidin. Nasihat tong guru khusus, nasihat khusus. Taguk wadai 1. Tuja pesan sidin. Qul huwallahu taguk wadai 1. Mah dalam bener sekalinya maknanya itu taguk wadai 1 nih tuh pian. Isinya 2. Itu kada terlepas mun bahasa orang buhan ahli hakikat Nur Muhammad. Itu kada mau lepas ya tadi 2 kalimat syahadat tadi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar. Orang yang cinta lawan baginda Muhammad pasti cinta lawan Allah. Orang yang jahat lawan baginda Muhammad pastinya ketulahan juga lawan Allah. Tapi hakikatnya satu. Qul huwallahu ahad. Taguk wadai 1. Nah ulun pasani ulun pian bertahan taguk wadai 1.
Jangan dimakan aja lah. Warami wadai satu kita pulang lah. Maksudnya itu napa gerang maksudnya? Amalkan bahwasanya wahdaniyah fil dzat, wahdaniyat fil sifat, wahdaniyat fil af'al. La fi'la illallah. Kada ada yang begawi kecuali Allah. Taguk wadai satu, yang harat satu, yang berkuasa satu, yang mengetahui, yang paling mengetahui satu, yang sugih satu, yang alim satu. Taguk wadai satu. Di dalam hati kita hanya satu, yaitu yang maha satu, kadada duanya. Qul huwallahu ahad. Harat sekalinya qul huwallahu ahad nih biar. Imbah ditaguk wadai satu itu amaliyahnya apa? Allahus samad. Apa artinya pasina Allahus samad? Berapa juta kali dah pengen baca qul huwallahu, ada tahu lah artinya lah. Anu jar, la ilma lana guru ajar. Oh, ma'amalakan langsung lah. La ilma lana illa ma 'allamtana. Allahus samad al-maqsud fi jami'il hawaij. Yang dituju ada seluruh hajat. Ini menyempurnakan makna ilmu tadi. Ini dua buting ini pian bau bulik mau untung mudah-mudahan kita kawa amalkan aja insyaallah adalah pengamalannya paling nyaman. Makanya Al-Qur'an itu solusi, bukan menjadi mengalihi. Kada Quran itu kada mengalihi tapi jadi solusi. Catat tuh, Al-Qur'an bukan mengalihi tapi menjadikan solusi. Kenapa? Ketika Allah qul huwallahu ahad sudah tataguk wadai satu, salahnya sudah tataguk wadai satu, supaya nyaman menaguk bawa minum. Supaya jangan kesangkal nih, nah jangan ini apa nih bunyinya, ini menyuhampi kan apa nih. Allahu akbar, la ilaha illallah. Kenapa tadi? Allahus somad. Amaliyahnya supaya nyaman menaguk, supaya tetaguk. Kenapa tadi? Seluruh makhluk Allah itu pasti mempunyai hajat dan berhajat kepada yang mengabulkan hajat. Ya kah? Maka tidak al-maqsud fi jami'il hawaij. Ia yang dituju untuk seluruh hajat, untuk menyempurnakan tataguk wadai satu tadi. Ini kakak-kakak gak tahu nih wadai satu deh. Mudahan yang tuh hajat mudahan nih paham maksud ulun ini nah. Supaya rame juga sedikit, tapi ulun terlalu bongkar benar, jangan terlalu dibongkar-bongkar benar. Yang santai aja nah. Sudah tataguk supaya nyaman tataguk wadai satu ini. Allahus samad. Coba ulun dapat takon siapa yang di muka bumi ini kadada terlepas daripada hajat? Kadada. Mangkat ini nah, bahajat lawan apa nih? Tangan kalau lah. Maksud akan, masuk akan wadai satu. Taguk akan wadai satu. Bujur pang. Ini nah. Larutan ini berhajat lawan tangan, mengangkat tapi tangan ini berhajat juga lawan kudratnya Allah. Berarti kita berhajat lawan Allah. Pahamlah? Ayo mata kita supaya melihat berhajat lawan apa? Misalnya kaur sudah mata nih, pasain aja nah. Wajah mata biar jadi biar lu tambah biar misalnya hendak melihat supaya tarang berhajat lawan apa? Amun pian dikatakan bahwasanya pian berhajat lawan kacamata, lepas wadai satu kada tetaguk lagi. Oh kacamata ni Allah pangnah yang mengolahkan orang harat mengolah kacamata, berarti berhajat lawan Allah juga hatinya tuh nah.
supaya tetaguk nih jangan tak kasih ini aja wadah satu tuh baru wadah satu tuh pengen ada mau minum bisa sangkangan bisa maok mah bah punya kada baju nggak ya pak apalagi minum nih nah pian berhajat lawan apa ya mau olah kopi ini berhajat lawan kopi berhajat lawan gula berhajat lawan maaduk pulang mbah tuh pulang pian supaya nih kopi nih supaya masuk ke dalam montong berhajatnya nih pulang apa nih cangkir mbah tuh pulang tangan menggerakkan ke montong ini berataan gawian siapa ini gawian udah juajar Mu'tazilah yang mau olah gawian seorang dia itu Mu'tazilah ngarannya jangan sampai kita jangan sampai kita menyambat bebuhannya sesat tapi etikat kita di dalam hati amaliyahnya Mu'tazilah merasa inya yang menggawi merasa inya berhajat orang itu berhajat maginnya jaka kada unda aja bah ini kayak apa ini jaka kada unda nih kayak orang berhajat lawan inya tapi ini hati aja lah jangan dikeluarkan lah karena bakal hian dalam hati kita tuh bahwasanya berataan kita berhajat lawan Allah nih belum bertakun pulang nih baju pian berhajat lawan apa berhajat lawan baju nih kan supaya menutupi aurat supaya apa nih supaya terlindung daripada macam-macam nih awak nih nah supaya kelihatan bagus berhajat lawan apa pian berhajat lawan baju menutup aurat kalau lah ulun bertakun hati kita harus mantap bahwasanya yang ma'ada akan berataan rezeki yang aku kau nukar baju Allah dan orang Allah juga yang mau olah harat kau olah benang dari baju Allah yang memberinya kekuasaan berarti kita berhajat lawan Allah supaya bujur tataguk wadah satunya nih nah amunnya kita merasa kita yang mau olah gawian Mu'tazilah itu sesatnya kenapa gerang karena inya berpendapat bahwasanya makhluk nah ini nah jangan sampai keluar daripada ahlu sunnah wal jamaah nih nah zahiran wa batinan jangan sampai zahiran wa batin jangan sampai Mu'tazilah orang Mu'tazilah jadinya apa kita seorang yang mau olah gawian kita kita seorang yang mau olah gawian kita apalagi nih banyak kayak kias saya belum disambati berataan nih kayak pak banyak kayak lagi kita nih berhajat ingatkan hajat kita berataan hanya kepada Allah pian berhajat kepada yang memahamakan berhajat kepada akal supaya kawa menangkap maklumat itu kena disaring dan unda paham akhirnya ulun nak betokon berhajat lawan akal kalau lah amun tikas situ aja belum tataguk wadai satu harus napa gerang yang ma'ada akan akal Allah berarti unda bahajat lawan qul huwallahu ahad hanya tataguk tuh wadai satunya ta woi qul huwallahu ahad jinmian qul huwallahu ahad Allahus samad yang dimaksud seluruh hajat dan manusia itu berhajat kepada apa aja pian namanya lapah hololah duduknya nang kayak itu datang ke rumah napa hendak berabah ya kalau lah berabah itu kah pian berhajat lawan berabah itu kah yang mau ulah pian nyaman amunnya tikas berabah itu yang mau ulah awak unda nyaman kada tataguk wadai satu yang mau ulah unda nyaman Allah itu hati Jepang pulanglah hati pian bahajat kada pada bini bahajat kada sarip bujangan berhajat yang bini nang kayak itu juga unda bahajat lawan laki supaya menafkahi unda hak muntung tuh kayak itu aja sambat kayak itu tapi hati tetap mantap Allah yang memberi rezeki unda tetap berhajat lawan Allah kada berhajat lawan laki yang lakinya unda kada berhajat lawan nih dalam hatinya aku tetap berhajat hajatku hanya kepada Allah obat nangka itu juga obat
Hah? Ketika kita minum obat toh, kita datangi ke dokter, kita berhajat ke dokter, kita berhajat ke rumah sakit, kita berhajat kepada pengurutan, kita berhajat kepada obat-obatan yang itu nah. Amunnya tikas sampai di obat-obatan, sampai tikas ke pengurutan, sampai tikas ke rumah sakit, sampai tikas ke dokter, belum tetaguk wadai satu. Amun orang tetaguk wadai satu, inya hanya aku berhajat kepada, hatinya mantap. Aku hanya berhajat kepada Allah, inya pun mahadang oke dari Allah, hanya Allah kabulkan. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tikas itu lam yalid wa lam yulad, tahu artinya sudah. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahus samad. Han. Ya Allah, ya Allah, mudahan kau mengamalkan insyaallah kita lah. Mudah-mudahan ainguhannya barang nah, ainguhannya berhajat kepada mobil pian lah. Hendak tulak kinan ulun nah, hendak asam-asam nyatai berhajat lawan mobil, hati ulun tetap mantap bahwasanya mobil ini Allah yang mengadakan, Allah yang memberi rezeki, Allah pulang yang mengolah mesinnya kawa. Oh, mengolahkan otak orang nangkau mengolah mobil. Artinya aku tetap berhajat di jalur yang bujur, yaitu qul huwallahu ahad. Hujan enggak ada kalau kada. Nah, kita tahu berhajat kepada duit. Nah, itu yang berbahayanya kita tahu. Terakhir, manusia banyak yang berhajat lawan duit. Makanya jar Nabi, ta'isa abdud dinar, celaka hamba Allah yang menyembah dinar. Bunyi apa ini? La ilaha illallah. Aja setumat lagi nah. Ulun lagi rame, ingin lawasnya berdapat pulang. Dicangangi dulu, nyalampih lah. Berhajat juga, inya mahadang stop dari Allah. Nya kada Allah mahandakinya stop, pada mau ampih. Han hati kita mantap nang itu. Artinya kita tetap berhajat lawan Allah. Jangan sampai ta'isa abdud dinar, jadi Sayyidina Muhammad hadisnya sahih. Celaka orang yang menyembah dinar, yaitu orang-orang yang berhajat lawan duit tanpa berhajat lawan Allah. Kiranya duit itu yang mulahnya nyaman, kiranya duit itu yang mulahnya tenang, kiranya duit itu kalau yang mulahnya macam-macam lah sugih macam-macam kada, kita berhajat lawan Allah. Ma itu jin biar namanya kau mengamalkan istiqomahkan di dalam hati ini ngalih benar, istiqomahkannya di dalam hati ini ngalih. Ya mudah-mudahan kau istiqomah kita ilmu yang bermanfaat insyaallah. Ya Allah, Ramadan parak sudah ya Allah, mudah-mudahan kita kau mengamalkan apa yang dianjurkan babuhan ahli sunnah wal jamaah zahiran wa batinan, sirrin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah.